Хакас чонның пастағы скульпторы Ирина Николаевна Карачакова-Картинаның тоғыстары паза чыындызы иргі музейде хаҷанох кӧзідіге сығарылған полған. Че аны піс толдыразынаң кӧрбеен полғабыс. Республиканың ӱлгӱлері Кадышевтің адынаң культура кінінің хыринда ағаа чарылған ӧнетін музейде пӱдірерге пӧгінгеннер. Амды оңдай полғанда ла, Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейде саблығ чайаачыбыстың ис-пайына алынҷа зал пиріл парған. Телекейге саблығ коллекцияны тізең, мындағы устағ-пастағлар постарында артых саларға хаҷанох кӱстенгеннер. Культура министерствозы анзынаң чарас салғанда ла, мында илееде тус тимненіс тоғыстары апарылғаннар. Пӱӱлгі кӧрік айында кӧп чыллар сахтаан тоғыс тол парды. Иди Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейзер килген аалҷыларға «Чоныма адапчам» тіп кӧзідіг тоғынысхан. Пу чыындызының тигі чирі Европаның пасха-пасха чайаачы стильлерін кир полар чирі. Ну, барокко, классицизм, рококо, анаң даа сондағылары полза, вот, полбаҷа, мына чыындызы 16 вектең сығара 19 векке читіре кӧзіділче. Ирина Николаевнаның ис-пайын нинҷе-нинҷе чардыхха пӧлібізерге чарир. Пастағызы пурунғызы адалча, ікінҷізі хайди ол чуртас чолын пастаан, ӱзінҷізі чайаачы чолы, тӧртінҷізі аның чыындызы, паза пизінҷізі тоғыс орны. Чыындыдаңар чоохтаза, аны апсаа искусствовед Григорий Козаченко чыып пастаан. Олох ипчізін Фрунзе городта, хайда олар танызып алғаннар, скульптор тоғызына кӧстеен. Апсаа 1950 чылда ӱреенде Ирина Николаевна хада хонғанының сағызын читіре толдырыбысхан. Иди ибдегі чыындыда Азиядаң паза Европадаң чыылған хоостар, мебельлер, скульптуралар паза кибістер тол парғаннар. Піди хайхапчам мин, андағ кічіҷек ипчі чуртаан Ленинградта, и піди мировой культураның нимелерін прай чыған позының улуғ нимес квартиразында. А ам піс кӧрчебіс мыны мында улуғ, мындағ экспозиционный зал пістің мына музейде. И прай тол парған ол нимелердең. Аның чуртазынаңар, ол терген прай искусство тоғыстарынаңар. Кӧрмедіксе, пістің, я, чир-суғда, прай чир-суғда 13 ле гобелен, ікі гобелен, ол полған аның коллекциязында. Пӱӱн піс кӧрчебіс, олар пістің музейде турчалар. Чайаачы кізінің позының на 50-ге чағын скульптуразы хайрыл халған. Оларның аразында пастағы тоғызын Илбек Алишер Навоиның омазын кӧрерге чарир. Грек чонының худайларын паза хыйғаларын амды ырах чирзер дее парбин, пістің музейде кӧріп аларға оңдай пар. Мин пілчем, хаҷан ол чуртапчатханда Ленинградта, пістің кем мыннаң, Хакасиядаң ӱгренгеннер Ленинградский университетте, паза пасха даа вузтарда, олар прайлары аның хыринда полғаннар, прайлары аның чоохтасчаңнар. И ол позының квартиразында ол аны прай удурлаҷаң, и чоохтасчаң, кӧзітчең. Че хайди кӧзіт полар мына мындағ кӧп нимені, хаҷан пӱӱнгі кӱнде піс мына пу музейде прай асчабыс. Аннаңар даа Ирина Николаевна ӱреенде Эрмитажтағы устағ-пастағлар аның коллекциязын піс матлама пілчеткенібіске тың хайхааннар. Пасха саринаң ол Хакасиядағы ӱлгӱлернең тоғазып, ис-пайын чир-суғҷыларына артысчатхан пічіктер тимнеп парыбысхан. Оларны кӧзірерге кӧп кӱс хоратханнар аразында Галина Алексеевна Трошкина полча. Аның чооғынаң ӱнетін чорыхтығ ӧмеде тӧстирге киліскен. Пеер КГБ-ның устағҷылары, областағы ӱлгӱлер паза Хакас драма театрының артисттері кіргеннер. Прай ол иділген тоғыс тикке парбаан. Хакас чоны паалаҷаң чох ис-пай холға киріп алған. Аннаңар даа «Чоныма адапчам» кӧзідігде правительство паза культура министрі, Ӧӧркі Чӧптің депутаттары паза халых пірігістері ӧткін араласханнар. Альберт Кулумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.